Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Цъинагары трагедийӕ рацыд дыууын авд азы. Абон мысыдысты зынгхуыст хъайтарты рухс нӕмттӕ. Ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон царды центр Дзауы поселочы байгом ног цалцӕггонд концертон зал. Ног сезоны Цхинвалы футболӕй уыд фыццаг хъазт. Бынӕттон «Спартак» фӕуӕлахиз йӕ ныхмӕлӕуӕг командӕйыл. Ирыстоны трагикон бонтӕй сӕ иу уыдон ӕстӕм апрелы уӕд 1990 дыккӕгӕм азы гуырдзиаг фыдгӕнджытӕ фехстой авд ирон лӕппуйы. Уыдон уыдысты Цъинагары хъӕуӕй. Ӕрвылаз дӕр хъӕубӕстӕ ӕрымысынц сӕ ӕдзард хъайтарты рухс нӕмттӕ. Ленингоры районы Цъинагары хъӕуы абон арты гуырдзиаг экстремистты къухӕй хъӕуы лӕппутӕй чи фӕмард, уыд сӕ ӕдзард удты рухс нӕмттӕ. Дыууын авд азы размӕ ӕрцыд ӕвирхъау трагеди. Гуырдзиаг фашисттӕ ӕрбацыдысты хъӕугӕронмӕ ӕмӕ ӕрхъавыдысты фос атӕрынмӕ. Хъӕуы сагсур фӕсивӕд авдӕй бафӕлвӕрдтой фос байсыныл, фӕлӕ сӕм хӕцӕнгарз кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ сӕ гуырдзиӕгтӕ фехстой. Зынгхуыст хъӕбатырты номыл Цъинагары хъӕуы астӕу ӕвӕрд ӕрцыд цырт. Абон президент Бибылты Анатолий районы администрацийы къухдариуӕгад ӕмӕ хъӕуы цӕрджытимӕ дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой цырты размӕ. Уӕдмӕ сӕ размӕ стыр ӕвирхъау хабар ссыдис, хъӕубӕстыл нӕ, фӕлӕ Ирыстоныл нӕ кӕнӕй. Уый тыххӕй мӕм иу хъӕубӕстӕй иппӕты взонг адӕм асой ми мӕнӕ нӕй. Рысти хъӕубӕстӕ, рысти комбӕстӕ, рысти Ирыстон. Ӕмӕ ма зындӕр ӕй уыди цымӕ Цхинвалмӕ гӕсгӕ Цъинагар, Орчъосан, Абреу, Дулет афтӕ сӕхигъӕдӕй аззадысты. Алырдыгӕй фыдракӕндмӕ чи бӕллы ӕмӕ фыдракӕндтӕ чи кодта, уыдон ӕмӕ йӕ стыр фидардзинад хъуыдис равдисын хъӕубӕсты. Стыр фидардзинад хъуыдис равдисын комбӕсты ӕмӕ йӕ ӕвдисгӕ дӕр ракодтой. Рӕстӕг кӕсы рӕстӕг, Ленингор йӕхуыдтӕг уыди Гуырдзыстоны оккупацийы бын. Кӕсы районы столицӕмӕ, зӕгъгӕ, центрмӕ. Сӕвӕн дӕр нал уыдис, стӕй фӕндӕгтӕ дӕр зын уыдысты. Уыцы фидардзинад кӕй равдыстат, ӕвзаг ахӕссын кӕй уыдис, ай тыххӕй уын ныллӕг мӕ сӕрӕй кувын ӕмӕ уын стыр бузныг зӕгъын Ирыстон адӕмы номӕй иуылдӕр. Фыдохы митинджы раныхасгӕнгӕ ма Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны адӕм ӕнустӕм хъуыды кӕндзысты цинагайрӕгты ӕмӕ ма Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕ чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ дӕр. Зынзинад алхатт дӕр адӕймагы фидар кӕны. Шы зынзинӕдтыл ращыдис Цъинагар, шы зынзинӕдтыл ращыдис Ирыстон нӕхъӕнӕй, ӕви мах ноджы сфидар кодта. Ӕрмӕст ӕвзӕр хӕри у, ӕмӕ нӕ хъӕбултӕй сӕ хуыздӕр тасыдысты. Мӕн ам шы фӕсивӕд лӕууы, ӕшы фӕсивӕдимис сӕвиттонтӕ кӕсы сӕвиттонтӕм. Сӕхи барджысты ӕмӕ уынджысты, мӕнӕ сӕм ашы дурӕй шы гуырдтӕ кӕсын Ирыстоны гуырдтӕ. Ӕвдон, зӕгъгӕ, хъайтар сты, ӕмӕ уын уыдонӕй дӕлдӕр, уыдонӕй гыццылдӕр ахасты мидӕг, хъайтардзинады мидӕг, фидардзинады мидӕг хъуамӕ ма уӕм. Ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, ӕмӕ нӕ уыдысты. Махӕн рох кӕнӕн нӕй ас адӕмы, махӕн рох кӕнӕн нӕй Ирыстоны цы адӕм ныццагътой, нӕ фыдгул сыхӕгтӕ, уыдонӕн махӕн рохгонд нӕй. Уыдон куыддӕр махӕй ӕрбайрох уой, уӕд ӕвӕццӕгӕн, махӕн сӕрды бонтӕ нал и, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн рохуаты мах нӕхуыдтӕг дӕр уыдзыстӕм. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хацырты Филипп йӕ раныхасы банысан кодта ӕвзонг лӕппуты хъӕбатырдзинад. Ӕрымысыд Ленингоры районы лӕппутӕй йӕ цард райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау нывондӕн чи ӕрхаста, уыдоны дӕр. Фӕдисы фӕцыдысты хъӕубӕсты хуыздӕртӕ. Сӕ размӕ сусӕгӕй знаг бабадти. Ӕмӕ афтӕмӕй фӕмардысты мах абоны мысӕн боны. Омӕ уый дӕр зӕгъӕм, цӕмӕйдӕриддӕр абон цы рӕзгӕ фӕсивӕд и хъӕубӕсты мидӕг, цы кӕстӕртӕ хъомыл кӕнынц, уыдонӕй зоной, уыдонӕн дӕр уа сӕ хъуыды, сӕ хистӕр фӕлтӕры цард. Сӕ хистӕр фӕлтӕры хъайтардзинад. Хъуамӕ махӕй мачи уа рох, курӕг адӕм иу афтӕ цӕмӕй алӕууӕм ӕмӕ ноджыдӕр нӕ хъайтарты рухс ном ссарӕм. Фыдохы мадзал мӕрдджынты хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн ног ӕрымысын кӕны уӕды тӕссаг бонтӕ ӕмӕ удыскъуыйӕн бонтӕ. Бибылты Гивийы мадӕн дыууын авд азы фӕстӕ дӕр йӕ бон нӕу уӕды ӕвирхъау трагедийыл дзурын, йӕ цӕссыг нӕ уромгӕйӕ, бузныг у, йӕ хъӕбул ӕмӕ йемӕ чи фӕмард, афтӕ ма райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдон нӕмттӕ кӕй хъуыды кӕнынц ӕмӕ сӕ нӕмттӕ рох кӕй никуы уыдзысты, уымӕй. Фыдохы митинг фӕцис ахуыргӕнинӕгты раныхӕстӕй. Мӕ фынӕй домбай райхъал у Ирыстон, Ӕрлӕуд уалдзӕг рацъӕхтӕ изӕр, Ызгъорынц дӕттӕ, дидинджытӕ худынц, Мӕ Ирыстон, ды дӕр дӕ ныхас зӕгъ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Ленингормӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд бынӕттон цӕрджытимӕ ӕмӕ сын дзуаппытӕ радта сӕ фарстытӕн. Радзырдта ма сын республикӕйы къухдариуӕгады раз фыццаг рады цы хӕстӕ лӕууы, уыдон фӕдыл дӕр. Ленингоры районмӕ йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы президент фембӕлд цӕрджытимӕ. Поселочы культурӕйы хӕдзары ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Ахӕм фембӕлдтытӕн цӕрджытӕ дӕттынц стыр нысаниуӕг. Фадат цы вӕййы, цы фарстытӕ сӕ цымыдис кӕны, уыдон паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ комкоммӕ раттынӕн, куыд хисӕрмагонд, афтӕ ма районы проблемӕты фӕдыл дӕр ӕрдзурынӕн. Бибылты Анатоли ӕрӕмбырдӕджыты базонгӕ кодта азы дӕргъы бакӕнгӕ куыстытимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕстаг аз Ленингоры районмӕ здӕхт цыд стыр хъусдард. Уыцы хъусдард дарддӕр дӕр ӕнкъардзыстут ноджы тынгдӕр. Фыццӕгӕм июны сабитӕ бацӕудзысты ног арӕзт сабидонмӕ. Ног ахуыр азы ахуыргӕнинӕгтӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ног, нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт скъола. Уый хуызӕн нӕй ӕппӕт республикӕйы дӕр. Ацы аз ма поселочы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр дыууӕ уынджы. В Ленингорском районе то, что я высказал свое недовольство на совещании, это тем, что, как и в прошлые годы, в 10-е, 9-е годы, весь поселок перекопан. Но более такого бестолкового решения я лично себе не могу представить. Но не могу представить. Перекопать весь район, и чтобы вот такое безобразие было, оно было еще в городе Цхинвал, я еще раз повторяюсь, в 2009, 2010, 2011 годах, когда просто весь город перекопали, и люди уже не понимали, что же им делать. Нельзя было допускать такую ошибку еще раз. Ну, ладно, мы исходим из того, что есть. Критиковать прошлые власти я не намерен. Я считаю, что это неправильно. Критиковать это значит соглашаться со своей слабостью. Поэтому принято решение. Хотя дороги, улицы Бесика Кудухова и Сталина должны были делать в 2019 году, мною поставлена задача, чтобы эти дороги были сделаны в этом году до 1 декабря 2018 года. К сожалению, остальные дороги, я с вами открыто говорю, чтобы вы понимали, другие дороги мы не сможем сделать в 2019 году. В 2018 году мы сделаем только улицу Сталина и Бесика Кудухова. Остальные улицы мы внесем, поймите правильно, раньше мы не сможем. Мы внесем в программу уже 2020 года. И максимальное количество улиц в 2020 году будут заасфальтированы в поселке Ленингор. И Ленингор снова станет красивым, родным, ухоженным нашим поселком. Цӕрджытӕ иууыл тынгдӕр цымыдис кодта Гуырдзыстонӕй арӕны сӕртыл фосы скъӕрыны фарст. Президент лӕмбынӕг ӕрдзырдта ацы фарстыл дӕр. Уважаемые друзья, пора в этом деле навести порядок. Мы каждый год, еще будучи спикером парламента, когда я сюда приезжал на эти встречи наши с вами, мы и тогда говорили, что этому пора сделать какой-то логический конец. Почему? Потому что нам стоило очень много времени, сил, энергии, переговоров, доказательной базы и так далее, чтобы нашу продукцию, югосинскую, сельхозпродукцию запустили на рынок Российской Федерации. Чтобы мы свое мясо могли возить туда. Мы не можем Государство не может. Ведь государство это не только Ленингорский район, это и Джавский район, это и Цхинвальский район, это и Знаурский район, это и сам город Цхинвал, это город Квайса. И мы не можем подвергать угрозе возможности республики поставлять мясо в Российскую Федерацию. А эта угроза исходит из Республики Грузия. Почему? Потому что были случаи, когда мы оттуда завезли болезни. Мы этого больше не хотим. Должно быть гарантировано для Российской Федерации, что в Южной Осетии есть собственное хозяйство. Фермерские это будут, не фермерские, но они есть. Фембӕлды ма ӕрдзырдтой дзӕнӕттаг Арчил Датунашвили амӕлӕты тыххӕй. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаджы ӕппӕт дӕр у ӕргом ӕмӕ ӕмбӕрстгонд, фӕлӕ та сыхаг Гуырдзыстон радон хатт фӕлвары уавӕр скарз кӕныныл. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, мӕйы дӕргъы поселочы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн газӕй ифтонг кӕныны станцӕ. Радзырдта ма, районмӕ ӕрдзон газ уадзыны фӕдыл куыстытӕ цы стадийыл сты, ууыл дӕр. По природному газу смело могу сказать вам, что в ближайшее время, в мае месяце, будет подписано соглашение между «Газпромом» Российской Федерации и правительством республики в лице Эрика Георгиевича. Соглашение о начале работ по газификации республики. Значит, да скажу потом. Значит, что это подразумевает? В течение этого года будет разрабатываться проект, будет проводиться экспертиза этого проекта, сметная экспертиза этого проекта, и в 2019 году уже работы начнутся по газификации Республики Южная Осетия, как я вам, в принципе, и обещал. Бастдзинады комитеты раз ӕвӕрд ӕрцыд хӕслӕвӕрд, цӕмӕй фыццӕгӕм августмӕ районы ӕппӕт территорийыл сӕвдиса цифрӕйон телеуынынад. Афтӕ ма президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ иуварсгонд ӕрцӕудзысты сывӕллӕтты хӕдзары арӕзтады рӕстӕджы цы хъӕндзинӕдтӕ уагъд ӕрцыдысты, уыдон. Поселочы цӕрӕг Чертхъоты Этери раразмӕ кодта пенсион ифтонгады фӕдыл фарст. Йӕхицӕн дӕр ӕмӕ йӕ мойӕн дӕр ис Хуссар Ирыстойнаг паспорттӕ, фӕлӕ исынц хӕрзчысыл пенситӕ. Афтӕмӕй та иннӕ цӕрджытӕ ацы проблемӕтимӕ не мбӕлынц. Президент ныфс бавӕрдта, ацы фарстмӕ кӕй ӕркӕсдзысты ӕмӕ кӕй аскъуыддзаг кӕндзысты, уымӕй. Интернет бауадзыны фарсты фӕдыл Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, Цхинвалы интернет хӕдзӕрттӕм бауадзыны куыст куы фӕуа, уӕд та ӕрӕвналдзысты Ленингоры районмӕ йӕ бауадзыныл. Фембӕлд уагъд ӕрцыд хъарм ӕмӕ позитивон уавӕры. Ацы хъуыддаг банысан кодта президент йӕхӕдӕг дӕр. Дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн йӕ интервьюйы рӕстӕджы. Ахӕм фембӕлдтӕ ахсджиаг кӕй сты, уый алчидӕр ӕмбары, нӕ уый тыххӕй нӕм алы хатт дӕр вӕййӕм байдайӕгтӕ Бибуртӕй Бибуртӕм, мӕнӕ нӕм президент нӕ сӕвы, нӕ фарстатӕ нын не скъуыддзаг кӕнынц, нӕ проблемӕтӕ чи сты, уыдон нӕ хъусынц президентмӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цӕмӕй ахӕм ныхӕстӕ ма уа, мӕ адӕм ӕмбарой, мӕ хицауад тыхсы йӕ адӕмыл ӕмӕ скъуыддзаг кӕны проблемӕтӕ, уый тыххӕй уынаффӕ рахастам, цӕмӕй ахӕм совещанитӕ, ахӕм ӕмбырдтӕ уазӕм районты рабочий совещаниты. Абон ссӕдз фарсы аскъуыддзаг кодтам ӕмӕ нын ссӕдз бантысти саразын. Уый ӕвӕццӕгӕн бӕрӕг у, уӕхӕдӕг дӕр ӕй федтат. Ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ иннӕ районты дӕр хъӕуы ахӕм совещанитӕ уадзын, цӕмӕй бӕрнон бынӕттӕ чи кусынц, уыдон бынаты сӕхуӕдтӕг ӕмбӕлой адӕмимӕ, цӕмӕй уыцы проблемӕтыл ӕрныхас кӕной, хӕвсы бынаты, кӕцы бынаты сты уыцы проблемӕтӕ. Ӕмӕ сӕ бынаты аскъуыддзаг кӕной. Иннӕ ахӕм рабадт нын уыдзӕнис, кусон рабадт нын уыдзӕнис Къуайсайы, уый фӕстӕ Знауыры районы, уый фӕстӕ Цхинвалы районы ӕмӕ афтӕ цъусгай-цъусгай алы дард хъӕумӕ дӕр бахӕццӕ Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ленингоры районы ма ахӕм рабадт ауазӕн хъӕуы Цъинагары рдыгӕй. Цъинагары рдыгӕй ахӕм рабадт ма ноджы ахӕм Ленингоры дӕр ауадздзыстӕм хӕссас. Ма ноджы ауадздзыстӕм, мӕнӕ сӕ хӕстӕ сывӕрдтам ӕмӕ сӕ хӕстӕ хъуамӕ сыххӕст кӕнӕм. Уыдон куы басӕуы кӕронмӕ, сӕ кӕрон сын куы фенӕм, уӕддӕр басӕуджыстӕм ӕмӕ та адӕмимӕ фембӕлджыстӕм ӕмӕ нын хъуамӕ зӕгъой, разы сты ӕмӕ дарддӕр афтӕ кусӕм ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ сӕу нӕ куыст ӕви нӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах дӕр нӕ куыст хуыздӕр кӕнджыстӕм ӕмӕ фылдӕр ӕнтысджын. Цӕрджытимӕ бынаты фембӕлдтытӕ уагъд цӕудзысты арӕхдӕр, ӕмӕ ныр та фембӕлд уагъд ӕрцӕудзӕн Дзауы районы. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатоли хайад райста Дзауы поселочы концертон зал байгом кӕныны церемонийы. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ныфс ис ӕмӕ клуб кӕй суыдзӕн районы ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон центр. Цытджын церемонийы тыххӕй у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Дзауы поселочы байгом ног концертон зал. Раздӕр дзы уыд ӕрмӕстдӕр гом сценӕ, фӕлӕ ныр уый ӕхгӕд ӕрцыд. Зал байгом кӕнынмӕ фӕхуыдтой президент Бибылты Анатоли, хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петры. Уазджытыл Дзауы районы цӕрджытӕ районы сӕргълӕууӕг Магкоты Уырызмӕгимӕ ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Ирыстоны хорз хъуыддӕгтӕ ссӕуа ӕрвылбон дӕр ӕсӕмон дунейы скӕнӕг Хуыцау балӕвар кӕнӕт ӕмӕ зымӕгы адӕм кӕм рымбырд уыдаиккой, адӕмимӕ кӕм фембӕлдаиккой, концерт кӕм радтаиккой, уый нӕ уыдис. Фӕлӕ мӕн ӕрын сырӕзти. Ӕмӕ хорздзинад, рӕсугъдзинад асагъуызты суа, бӕрӕгбонтӕ, рӕсугъд бӕрӕгбонтӕ алхатт дӕр сымбӕла тасагъуызты ӕфсӕмон дунейы Уый фӕстӕ цытджын ӕгъдауӕй лӕг ӕрцыд Сырхлинтӕ ӕмӕ адӕм бацыдысты залмӕ. Иу хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ сценӕйы раныхас кодта президент Бибылты Анатоли. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр стыр хъусдард здӕхт цӕудзӕн Дзауы районмӕ ӕмӕ сын баныфсӕвӕрдта, фыццӕгӕм августмӕ сӕм кӕй фӕзындзӕн цифрӕйон делиалӕвӕрдтӕ. Нӕ пъланмӕ гӕсгӕ, фыццаг августы онг Цхинвалы, Зауы районы, Ленингоры районы, Знауыры районы хъуамӕ скуса цифровой телевидение. Цифра абон та кусы аналоговый телевидение. Зон ноябрьмӕ нӕхӕм нӕ фӕсивӕд ӕвдисджысты мажал кӕсы ранкавкӕ дӕр кӕнджысты, заргӕ дӕр кӕнджысты. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕрдӕбынӕй ноджыдӕр раарфӕ кӕнын сымахӕн, заводӕн. Афтӕ бирӕ рӕсугъддзинады мидӕг кӕрӕдзи фарсмӕ дӕр кӕй балӕууыд, уӕд нӕ тыхтӕ, нӕ хъарут, нӕ ахаст ноджыдӕр фӕтыхджындӕр вӕййы. Ноджыдӕр уын стыр бузныг. Ног арӕзт залы ӕрӕмбырдуӕвджытӕм ӕнхъӕлмӕ каст цымыдисон концертон программӕ. Дзауы районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Кӕркосты Галинӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта, ахӕм райдзаст зал сын кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Ныр культурон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты рӕвдздӕр ӕмӕ арӕхдӕр. Очень приятно принимать такой роскошный подарок, где будут заниматься коллективы художественной самодеятельности нашего поселка, и будем приглашать и район на мастер-классы. Я все-таки надеюсь, что благодаря нашему президенту Анатолию Ильичу будет построен у нас дворец культуры на месте Старого дома культуры. Это мечта каждого из вот здесь присутствующих жителей Джавского района. Они меня поддержат. Заранее благодарю и огромное спасибо всем, всем, всем. Цӕрджыты цӕсгӕмттыл хъазыд цин ӕмӕ бузныджы тӕлмӕнтӕ, ахӕм хорз лӕвар сын кӕй бакодтой, уый тыххӕй. Президент Бибылты Анатоли Ильяйы фыртӕн стыр бузныг зӕгъӕм, Зал районы ахӕм зал кӕй ӕрцыдис арӕзт ӕмӕ ма нӕ администрацийы хицау Магкоты Уырызмӕг Яковлевы фыртӕн сӕ хъус нӕм дарынц ӕмӕ сын зӕгъын стыр бузныг. Махмӕ ацы зал ис гом, фӕлӕ нын зымӕг уазал кӕй уыдис, уый тыххӕй иуджы уагъд не ссыдис. Ӕмӕ уӕлдай бузныг кӕй тыххӕй стӕм, мӕнӕ не зымӕг дӕр мӕ сӕрд дӕр уыдзӕнис махӕн зал ӕмӕ джиуӕрджыстӕм нӕ мадзӕлттӕ. Мӕнӕ уыдон та нӕмӕнгӕй хъӕуынц, уымӕн мӕнӕ рӕзгӕ фӕлтӕр куы нисой, абон уӕд сын сом равдисдзыстӕм. Ног зал ахъаз фӕуыдзӕн Дзауы районӕн ӕмӕ уый та фыццаг рады бандавдзӕн сӕ культурӕйы къабазы райрӕзтыл. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Абон уагъд ӕрцыд хицауады ӕмбырд. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд къорд ахсджиаг фарсты. Арӕзтадон куыстытӕ кӕнгӕ фӕтхалджытӕ хъуамӕ хӕссой административон бӕрндзинад, республикӕйы тугдӕттӕн станцӕ саразын, паддзахадон бюджет ӕмӕ ӕндӕртыл. Уӕрӕхдӕрӕй Козаты Дзерассӕйы репортажы. Арӕзтадон куыстыты фӕткхалӕн цаутӕ ӕруадзыны фӕстиуӕгӕн аразджытӕ хӕсдзысты административон бӕрндзинад. Ахӕм законопроект раразмӕ кодтой хицауады радон рабадты. Арӕзтады процессы архайӕг организацитӕ арӕзтадон нормӕтӕ ӕмӕ уагӕвӕрдтӕ фехалгӕйӕ хӕсдзысты бӕрндзинад, цӕудзысты иваргонд. Представленный проект закона подготовлен в целях реализации положений Градостроительного кодекса Республики Южная Осетия и усиления ответственности за правонарушения в области строительства, реконструкции, капитального ремонта объектов капитального строительства. Республикӕйы нӕй тугдӕттӕн станцӕ, фӕлӕ йӕ ӕввахс рӕстӕджы бакӕнын фӕнд кӕнынц. Рынчындоны химӕисӕн хайад ног хирургион комплексмӕ куы ахиза, уӕд дзы бакӕндзысты туджы службӕйы хайад. Станцӕйӕн ифтонгад ӕлхӕд ӕрцыд инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ацы фадыджы специалисттӕ райстой сӕрмагонд ахуырад, ныр та стажировкӕ цӕуынц Цӕгат Ирыстоны. Уый фӕстиуӕгӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр раразмӕ кодта законопроект Донорты туг ӕмӕ йӕ компоненттӕ, зӕгъгӕ. Проект подготовлен в целях создания и дальнейшего формирования и совершенствования нормативного правового регулирования в области донорства крови и ее компонентов и выработки единых подходов к организации заготовки, переработки, хранению и обеспечению безопасности донорской крови. Есть одна оговорка: по мере развития службы донорства будут, безусловно, дополнительные расходы, я имею в виду социальные пособия на выплату донорам. Ахуырады министр Гасситы Натали ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодта зонады ӕмӕ зонадон-техникон политикӕйы фӕдыл закъонмӕ цы фиппаинӕгтӕ хаст ӕрцыд, уыдонимӕ. Дзырд цӕуы профессортӕ ӕмӕ доценттӕ нӕмттӕ раттыны критеритыл, цинтӕ лӕвӕрд кӕмӕн цӕуынц, уыцы гоймӕгтӕй цы домдӕуы, уый фӕдыл хицауады сфидаргонд фӕткыл, уыдон нымӕцы аттестацион хъуыддӕгтӕм ӕркӕсын ӕмӕ ахуырадон цинтӕ раттын кӕнӕ сӕ фӕстӕмӕ ӕрисыны фӕткы фӕдыл. Также наделение органа исполнительной власти, осуществляющего функции по выработке государственной политики и нормативно-правовому регулированию в сфере научной и научно-технической деятельности полномочиями для присвоения ученых званий доцента и профессора и утверждения форм документов, представляемых для рассмотрения вопросов о присвоении ученых званий. Министртӕ ма растыл банымадтой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕн премитӕ дӕттыны проект, кӕцытӕ архайынц рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ агурын ӕмӕ сӕ пырх кӕныныл, сӕ цардӕн тӕссагдзинад хӕсгӕ уыдон ӕххӕст кӕнынц сӕ куыст ӕмӕ сын нӕй ницы льготӕтӕ. Ӕхсӕз адӕймагӕн фӕрӕзтӕ фыст цӕудзысты сӕ куыстыты ӕххӕстгӕнгӕ. Уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ райсдзысты мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ, уыдон фыст цӕудзысты службӕйы сӕрмагонд ӕнтыстыты тыххӕй. В случае утверждения указанного проекта постановления в Министерстве внутренних дел будет издан внутриведомственный акт, который позволит установить повышение ЭДП сотрудникам органов внутренних дел с 50% до 145%, то есть увеличение на 95%, что, естественно, положительно повлияет на социальное положение личного состава Министерства внутренних дел. Уважаемые коллеги, прошу поддержать. Рабадты ма рахастӕуыд Зонгары цад экономикон райрӕзты министрады балансӕй паддзахадон ӕвӕрд бынаты балансмӕ адӕттыны фӕдыл фӕндон дӕр. Ацы фарсты фӕдыл хицауадмӕ развӕлгъау бахатыд ӕвӕрд бынаты къухдариуӕгад. Йӕ куысты хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы ног снысангонд хӕдивӕг Болататы Георги. Уый къухдариуӕг кӕндзӕн ахуырад ӕмӕ культурӕйы къабӕзтӕн. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикӕн хыгъд радтой электроэнергийы хӕрдзты фиддонтӕ ӕмбырд кӕныны фӕдыл дӕр. Саудаджирад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдары хӕдивӕг Санахъоты Батрадз банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕфылдӕр сты бахардзгонд электроэнергийы фиддонтӕ фидӕны нымӕц ӕмӕ ныридӕгӕн у 70 проценты онг. Техникон ӕгъдауӕй хызӕгты цы электроэнерги сӕфы, уый фӕдыл та банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, уый дӕр фӕкъаддӕр. Проведена довольно-таки плодотворная работа, благодаря чему удалось снизить процент потерь до 17%, то есть 19 до 17%. Учитывая тот факт, что здесь речь идет о миллионах киловатт-час, то это довольно-таки существенная сумма. В год это примерно выходит 8 миллионов. Рабадты кӕрон раныхас кодта финансты министр Хӕбӕлаты Аза, уый фехъусын кодта, зӕгъгӕ, къорд министрадтӕн фӕфылдӕр сты хӕлцадон продукттӕ самал кӕныны фӕдыл цы финансон фӕрӕзтӕ хицӕн цӕуы, уыдон. Это другая статья, когда выплачивается выплата взамен положенного продовольственного пайка. Поэтому вот этим организациям мы вот эту возможность предоставляем, чтобы они взамен продуктов вот эти 175 рублей на день дежурства, они могли получать в качестве денег. Финансты министр ма раразмӕ кодта 2018 азы паддзахадон бюджеты фӕдыл законопроект, уӕлдайдӕр та республикӕйы бюджетмӕ хъалонтӕ фидыны фӕстиуӕгӕн ӕфтиӕгтӕ дӕр фӕфылдӕр кӕнын. Бирӕ азты дӕргъы фыццаг хатт финансон фӕрӕзтӕ стыр нымӕц бахаста ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком. Ӕфтиаг ма хӕссынц тамакойы фӕдыл акцизтӕ дӕр ӕмӕ сӕ зӕрды ис ноджыдӕр сӕ фӕфылдӕр кӕнын. Республикӕйы Национ банкӕн дӕр фылдӕр кӕнынц се фтиӕгтӕ, уыдонӕй сӕ 30% банк ӕрвиты казнамӕ. Козаты Дзерассӕ Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы цӕрӕг уӕрӕсейаг пенсиисджытӕй Алагиры фыст чи у, уыдонӕн фӕстаг аз сӕ пенситӕ ӕнӕхъӕнӕй лӕвӕрд нӕ цыдысты. Уый тыххӕй бахатыдысты республикӕйы къухдариуӕгадмӕ ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы уыцы фарсты фӕдыл дзырд цӕудзӕн дыууӕ паддзахады минӕвӕртты хайадистӕй ӕмбырды. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй Уӕрӕсейы Пенсион фонды управленийы Алагиры районы пенситӕ чи исы, уыдон ног азӕй фӕстӕмӕ сӕ пенситӕ ӕнӕхъӕнӕй нӕ райсынц. Пенсиисджытӕ бахатыдысты Хуссар Ирыстоны парламентмӕ. Нам предъявили претензии, как будто удерживаются незаконно с пенсии определенная сумма, пенсии не вовремя выплачиваются. По данному вопросу поясняю. Все это не касается Пенсионного фонда Республики Южная Осетия, все это не касается пенсионеров, которые получают здесь местную пенсию по законодательству Республики Южная Осетия. Этот вопрос возник у тех, кто получает пенсию через клиентскую службу Алагирского отделения Пенсионного фонда Республики Северная Осетия Алания. С января месяца им недоплачивается федеральная надбавка в размере 1200 рублей. Ӕппӕт ацы проблемӕтӕ нӕ хауынц Хуссар Ирыстоны пенсион фондмӕ, фӕлӕ фарст уӕддӕр ис боны фӕткы. Дзырдыл цыд Мӕскуымӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты дӕр. Будучи в Москве в командировке в Пенсионном фонде Российской Федерации, где присутствовали представители и Пенсионного фонда Северной Осетии, мы поставили этот вопрос, вот, что вызвало негативную реакцию со стороны Пенсионного фонда Российской Федерации, что такие вещи неприемлемы. Вот, и сказали, что в ближайшее время этот вопрос урегулируется. Бынӕттон пенсиисджытӕ сӕ пенси райсынц афоныл ӕмӕ сын ницы проблемӕтӕ ис. Это нарушение, прямое нарушение международного договора между Российской Федерацией и Южной Осетией, которое подписано было в 2016 году. И нельзя задерживать ни федеральную надбавку, ничего. Вот. Еще по утерянным пенсионным делам нами ставился вопрос тоже, вот, где было указано, что до людей должны работники пенсионного фонда до каждого дойти, помочь им собрать документы и заново, где это можно, заново все это возобновить. Вот. Ӕппӕт информацимӕ дӕр йӕ хъус лӕмбынӕгӕй дары бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Майы бӕрӕгбонты хӕдфӕстӕ Цӕгат Ирыстоны уагъд ӕрцӕудзӕн ӕмбырд ӕмӕ дзы хайад райсдзысты Уӕрӕсейы Федерацийы Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны пенсион фондты минӕвӕрттӕ. Уым ӕркӕсдзысты ӕппӕт фарстытӕм дӕр. Пенсиисджытӕ се ппӕт дӕр сӕ пенситӕ райсдзысты ӕнӕхъӕнӕй, суанг ма сын кӕй баурӕдтой, уыдон дӕр. Чертхъоты Регина, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны Громы астӕуккаг скъола дӕр. Кӕд сӕм бирӕ ахуырдзаутӕ нӕй, уӕддӕр ӕрвылхатт банысан кӕнынц, иууыл стырдӕр нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы бӕрӕгбӕттӕ. Скъолайы куысты фӕдыл у Оттаты Аленӕйы репортаж. Громы скъолайы ахуыргӕнинӕгты нӕ исӕн къорды баййӕфта физкультурӕйы урокыл волейболӕй хъазгӕ ӕмӕ мах дӕр ахъазыдыстӕм семӕ. Хъазт рауад тынг цымыдисон. Цхинвалы районы Громы хъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуыр кӕны 14 скъоладзауы. Уыдонӕй цыппар ахуыр кӕны хорз нысӕнттыл ӕмӕ иу та иттӕг хӕрзтыл. Раздӕр бӕстыхайы уыд скъола-интернат ӕмӕ дзы ахуыр кодтой дӕрддзӕф хъӕуты чи цард, ахӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ-иу ӕхсӕв баззадысты уым. Уый фӕстӕ та дзы уыдысты фидауынгӕнӕг тыхты дӕлхӕйттӕ. 2012 азы бӕстыхай сцалцӕг кодтой ӕмӕ дзы фӕстӕмӕ сарӕзтой скъола. Скъола ифтонг у кадртӕй, фӕлӕ сын нӕй спортивон фӕзуат ӕмӕ ма сын хорз боныгъӕдты ницы у, фӕлӕ зымӕджы кӕм хъазой, ахӕм бынат сын нӕй. На данный момент нету спортплощадки. Требуется спортивная площадка. Ну, видели сами, что спортплощадки как таковой нет. То, что мы сделали, тоже своими руками так сделали. Фактически два труба на сахтам, на сетку там все. Там играем. И детям как бы тоже сложно приходится вот в таких условиях. Если была бы спортплощадка, футбольный стадион и волейбольная площадка, тогда было бы намного легче. Если есть возможность сделать спортивную площадку, было бы очень хорошо. Хорз уаид, куы нын саразиккой спортплощадка, тиӕй хъазӕм ӕмӕ иннӕ ӕвзӕр уавӕры. Зымӕг ӕддӕмӕ нӕй гӕнӕн ахизын, уым нӕй гӕнӕн ахъазын, фылдӕр ивӕйын байдайӕм ӕмӕ теннисӕй хъазын байдайӕм, бынӕн ис кабинет, теннис, настольный теннисӕй. Мӕ хорз уаид, куы нын саразиккой спортплощадкӕ, йӕ куы хъазиккам. Скъолайы кусы 18 ахуыргӕнӕджы. Йӕ директор Къусраты Давид банысан кодта, зӕгъгӕ, Цхинвал-Ленингоры фӕндаг куы сасфальт кодтой, уӕд сын кадртимӕ проблемӕ нал уыд. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ скъола бацӕттӕ кӕны алыхуызон мадзӕлттӕ, ныр дӕр та цӕттӕ кӕнынц Стыр Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ. Если бы было побольше детей, конечно, было лучше. Детей становится все меньше и меньше, потому что присутствует отток населения. Да. В моем селении один ребенок как бы в городскую школу не ходит и так далее. Там отсюда никто не ездит ни в город, никуда. Все мои дети, то есть в селе, которые есть дети, они ходят в данную школу. Да. С этим тоже проблем как бы нет. Сывӕллӕттӕн хӕрын кӕнынц бон иу хатт, уымӕн ӕмӕ сын хӕринаггӕнӕджы штат нӕй. Бахъӕуы сӕ искӕй баххуырсын. Фӕлӕ куыстмызд цъус кӕй у, уый тыххӕй нӕ фӕразы кӕнынц. Урокты фӕстӕ ма сывӕллӕттӕ архайынц алыхуызон къордты ӕмӕ райсынц уӕлӕмхас зонындзинӕдтӕ. Отаты Алена, Харебаты Арнольд, информацион рауагъдавон. Информацион агентад «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы радон брифинг. Уый ӕрдзырдта Цӕгат Ирыстойнаг газет «Рӕстдзинад-ыл» 95 азы сӕххӕсты цытӕн конференцийы Хуссар Ирыстоны делегацийы хайад райсты фӕдыл. Мы получили приглашение от своих североосетинских коллег и поехали большой делегацией вместе с нашим преподавательским составом ЮГУ. Союз писателей принимал участие, наши лингвисты, филологи поехали во Владикавказ и обсудили вместе с нашими североосетинскими братьями. Помимо них были приглашены еще журналисты и главные редакторы национальных СМИ из Кабардино-Балкарии, из Чеченской Республики, Ставропольский край был представлен. После поздравлений первой осетинской газеты «Растина» с юбилеем гости и работники газеты, коллективы газеты отмечали, что это единственная газета, которая за 95 лет не поменяла своего названия. Более интересным было обсуждение проблем национальной печати, проблемы газет на фоне популярных интернет-ресурсов и социальных сетей, то, что газеты несколько отошли на второй план, что круг читателей газет он все меньше и меньше. И стало ясно, что тиражи газет и проблемы газет, они не только в Южной Осетии, но и во всех республиках они практически такие же. То есть все участники конференции говорили о том, что тиражи газет падают. Если раньше у газеты «Растинат» тираж, насколько я помню, был 60 тысяч, то сегодня эта цифра упала до 6 тысяч. Знауыры районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад ӕрӕвнӕлдта Цъигълатмӕ фӕндаг цалцӕг кӕнынмӕ. Уый арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Уый фӕстӕ та куыст цӕудзӕн Уахтанайы хъӕмӕ фӕндагыл, уӕрӕхдӕрӕй Оттаты Аленӕйы репортажы. Знауыры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Цигълаты хъӕумӕ фӕндаг цалцӕг кӕнынмӕ. Уый у раздӕры Уӕллаг Оконайы хъӕу. Арӕзтадон куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой цалдӕр боны размӕ ӕмӕ сын ныридӕгӕн бантыст фӕндаг алӕгъз кӕнын ӕмӕ йӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Ацы фӕндаг иу кӕны дыууӕ хъӕуы Гобозты ӕмӕ Цигълаты хъӕутӕ. Дӕргъвӕтин рӕстӕг хъӕумӕ фӕндагыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй нӕ цыд, уымӕ гӕсгӕ ӕрцыд мӕгуырау уавӕрмӕ. Фӕлӕ ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм кӕй ивы, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон у цӕрджытӕн дӕр. Аразджытӕ фӕндаг капиталонӕй куы сцалцӕг кӕной, уӕд та рывналдзысты Уахтъанайы хъӕуы фӕндаджы цалцӕгмӕ. Цалдӕр азы размӕ нӕ уыди фӕндаг ацы хъӕуӕн. Раст мӕнӕ ерын куыд аразӕм, афтӕмӕй. Адӕм раст мӕнӕ ссыдысты ацы фӕндагыл, мӕ абоны бон саразӕм. Адӕм дӕр сулӕфыдысты, цъыфтӕ уыди, нӕ джехысти машинӕ. Абоны бон ерын ныххресӕй гравил ныккалдзыстӕм, гравилӕй сараздзыстӕм, катокыл ауадздзыстӕм мӕ сараздзыстӕм дзӕбӕх фӕндаг. Цигълаты хъӕумӕ баззад авд хӕдзары. Бирӕ бинонтӕ дзы фӕлыгъдысты хуыздӕр цардагур. Хъӕуты цӕрджытӕн ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уавӕртӕ арӕзт цӕуа, кӕннод бынтондӕр федзӕрӕг уыдзысты. Гобозты хъӕуӕй расӕвджен комкоммӕ Гобозты хъӕуы фӕндагыл. Планировка сараздзыстӕм фӕндагӕн, мӕ висбастӕ райдайдзыстӕм гравировка. Мӕнӕ ам джиздарынч бӕлӕстӕ мӕ сӕ уыдон дӕр лыг кӕнӕм, мӕ сӕ кусын кӕнӕм уыдон дӕр, мӕ сӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ аразджытӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕнд кӕнынц къуырийы ӕмгъуыдмӕ бакӕнын. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Цхинвалы стадионы уагъд ӕрцыд фембӕлд. Хъазӕн фӕзмӕ рахызтысты бынӕттон «Спартак» ӕмӕ Хӕххон металлургон институты командӕ. Цхинвайлаг футболон командӕ «Спартак» ног сезоны йӕхи фӕзуаты акодта фыццаг хъазт. Йӕ ныхмӕлӕг уыд Хӕххон-металлургон институты командӕ. Раздӕр «Спартак» уазӕгуаты акодта дыууӕ хъазты ӕмӕ дыууӕ хатт дӕр фӕуӕлахиз. Командӕйӕн нысангонд ӕрцыд ног тренер Хъоцыты Сослан. Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдар Зассеты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ ног тренерӕй ис стыр ныфс. Постепенно, постепенно домашние матчи свои наша команда будет проводить здесь. Договоренность была, как вы знаете, еще с прошлого года. Два президента обоих Осетий здесь прилюдно сказали, что да, домашние матчи наша команда будет проводить здесь. Я полагаю, что все-таки от слов перешли к делу, это замечательно. А что касается самой игры, ну, команда у нас сейчас сформировалась буквально за месяц до начала чемпионата, поскольку, во-первых, финансирование запоздало, во-вторых, не совсем понятно было, кто будет работать с командой. Сегодня мы заручились, значит, словом молодого тренера. Он играл в этой команде, играл в составе сборной Осетии. Человек, который, ну, я так полагаю, мы его проверяем. То есть такой некий эксперимент на 3 месяца. Мы его пригласили работать. Самое главное, что у него есть желание, и команда его поддержала. Фыццаг минуттӕй фылдӕр атака кодтой фысымтӕ. Хъазты фыццаг ӕмбисы кӕрон сывзӕрын кодтой пурти бакӕнынӕн хорз гӕнӕн, фӕлӕ дзы не спайда кодтой. Уымӕ чысыл фӕстӕдӕр тӕрхонгӕнӕг сырх карточкӕ радта «Спартак»-ы хъазӕгӕн ӕмӕ цхинвайлӕгтӕ баззадысты дӕсӕй. Фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕ хъазты дыккаг хайы командӕйы хъазт ноджы фӕхуыздӕр кодта. Ныхмӕлӕг командӕйы кулдуары пурти бакӕнынӕн сывзӕрын кодта цалдӕр хорз гӕнӕны, фӕлӕ сӕ не спайда кодта. 78-ӕм минутыл уазджыты хъахъхъӕнӕг йӕ кулдуары раз сфӕлдӕхта цхинвайлӕгты размӕбырсӕджы ӕмӕ тӕрхонгӕнӕг снысан кодта 21-метрон цӕф. Фӕлӕ та фысымтӕ уымӕй дӕр не спайда кодтой. Уыцы хъуыддаг нӕ саста цхинвайлӕгты ныфс ӕмӕ сын куыд фӕстагмӕ, афтӕ уӕддӕр бантыст бурти бакӕнын. Ныр ӕртыккаг хъазт фӕд-фӕдыл расгуыхт Джиджджойты Сослан. Афтӕмӕй хъазт фӕцис 1-0 хыгъдӕй цхинвайлӕгты пайдайӕн. Хочу огромное спасибо сказать всей команде, всем ребятам, которые вышли десятером, отдали все свои силы. И даже несмотря на незабитый пенальти, сумели победить, завоевать три очка, которые нам так сегодня нужны были. Большое спасибо. И еще хочу поблагодарить всех болельщиков города, которые сегодня пришли к нам в будний день, поддержали нас. Огромное им спасибо. Уазджыты командӕйы тренер Беджызаты Эдуарды ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕд Цхинвалы йӕ командӕйӕн уӕззау хъӕзтытӕ вӕййы, уӕддӕр алыхатт дӕр ӕхсызгонӕй ӕрцӕуы ардӕм. С удовольствием приезжаю, в принципе. И хочу приезжать, я хочу здесь встречаться с людьми. Я многих знаю, и мне приятно бывает их видеть. И надеюсь, что дальше тоже будет так. Ныр Цхинвалы «Спартак» радон хъазт акӕндзӕн уазӕгуаты фыццӕгӕм майы Дыгуры командӕимӕ. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 9. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 8. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 10. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 22 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 10. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.